Nniɣ-ak aql-aɣ mazal-aɣ nreyyeḥ dagi. Aql-aɣ di lqaɛa, yella wa twaliḍ. Ad d-nemmekti temẓi-nneɣ. Yella kra ad d-ternuḍ? Ad d-rnuɣ yiwet teqsiṭ. Tella yiwet temɣart, tesɛa mmi-s ixuṣ. Ala win i tesɛa. Mmi-s-nni ixuṣ, d ayen i d-yefka Rebbi. Tesmuqul anda tezweǧ, a lukan am zzwaǧ n tura, taqcict ad twali aqcic, ur tqebbel ara. Ih, di lweqt-nni, taqcict ad tt-yefk baba-s am tixsi di ssuq. Teqsed yiwen d argaz lɛali, tenna-yas: "Ad iyi-tefkeḍ yelli-k?" Yenna-yas: "Ma yehwa-am ssmana-agi awi-tt." Yerbeḥ. Tekker thegga ciṭuḥ n wayen ilaqen, tewwi-d taqcict. Tesqizzib-as i teqcict, teẓra mmi-s ixuṣ, tesqizzib-as. Taqcict-nni teɛfes-itt, ur tt-teḥsib ara akk d tamɣart-is. Teṣber, teṣber, ɛedda-tt nnig uqerru-s. Tekker-d azekka-nni ṣṣbeḥ, d ssuq, am wakken nesɛa ssuq n Micli deg wass n ttlata, tessaki-d mmi-s, tenna-yas: "Ad truḥeḍ ɣer ssuq, ad s-tiniḍ i uḍeggal-ik, ad k-teqqar yemma ruḥ-d s axxam ḥlaǧeɣ-k." Iruḥ, yeṭṭef abrid, yewweḍ ɣer tewwurt n ssuq, yesker, mi iwala aḍeggal-is la d-ileḥḥu s tserdut. Iruḥ yemsalam yid-s, yenna-yas: "Ad k-teqqar yemma ruḥ-d s axxam ḥlaǧeɣ-k." Yenna-yas: "Yak ur sɛiɣ i yeḍran?" Yenna-yas: "Ur ẓriɣ ara." "Yella wi ihelken?" Yenna-yas: "Ur ẓriɣ ara." "Yella wi tennuɣem?" Yenna-yas: "Ur ẓriɣ ara." Yeqqen taserdut, yenna-yas: "Yan a win yura Rebbi deg uqerru-w, yan a." Iruḥ-d, ikcem-d akka di tewwurt n ufrag. Tqubel-it-id tmeṭṭut, tessuden aqerru-s, tenna-yas: "Mreḥba yes-k, lɛeslama." Yenna-yas: "A taḍeggalt, yak d lxir imi yi-d-tceggɛeḍ mmi-m, d acu i yeḍran? Ma tenṭeq-d lqaɛa-agi, ini-as ad tenṭeq, teṣbeḥ ad tenṭeq." Truḥ-d akka yelli-s mebɛid: "Lɛeslama a baba", yeddem-d taɛekkazt, yewwet-itt. "Ayɣer a baba?" Yenna-yas: "D acu i s-txedmeḍ i temɣart-im? Tceggeɛ-iyi-n, tura atan tessetḥa ad d-tenṭeq, ad yi-d-tini d acu i yi-d-tceggeɛ." Tenna-yas: "A baba, nettat i k-in-iceggɛen, nettat ad k-d-yinin d acu i k-in-tceggeɛ, d acu i k-teḥlaǧ." Iwala d lḥeqq. Yuɣal-d ɣer tḍeggalt, yenna-yas: "A taḍeggalt, di leɛnaya-nnek, kra ɣ-yessemlalen, ma ur d iyi-tenniḍ d acu i n-tceggɛeḍ mmi-m." Alors, at zik qqaren lehdur d aciri, mačči d asemmiri. Tenna-yas: "Ay aḍeggal, ur zmireɣ ara ad k-d-iniɣ alamma tuɣem-iyi-d itbir ay ittezzin." Wwin-as-d itbir, itezzi-yas-t mmi-s-nni ixuṣṣen akken. Acu i s-teqqar temɣart? Teqqar-as: "Ay ẓrant wallen ay ffrent, ay ẓrant wallen ay ffrent, ay ẓrant wallen ay ffrent", armi yeɛya ufus n winna, iserreḥ-as i yitbir. Yuɣal ar yelli-s, yeddem taɛekkazt, yenna-yas: "Tura ad d-tiniḍ d acu i s-txedmeḍ, ad s-tḍelbeḍ ssmaḥ, neɣ ad rẓeɣ fell-am taɛekkazt-agi. Am teqqar ay ẓrant wallen ay ffrent, aṭas i s-txeddmeḍ teffer." Tenna-yas: "A baba, ur zmireɣ ara ad k-d-ḥkuɣ alamma tuɣem-iyi-d itbir ay itezzin am nettat." Taqcict teḥṛec. Wwin-d itbir, itezzi-yas-t uqcic-nni i tmeṭṭut-is. D acu i s-teqqar teqcict deg wakken teḥṛec mliḥ? Tenna-yas: "Wi ccḍen iwexxer, ma d Rebbi ɛfu iɣfer. Wi ccḍen iwexxer, ma d Rebbi ɛfu iɣfer." Alammi as-iserreḥ i yitbir-nni. Tamɣart teccetka-d. Zik ma yesteɣfer yiwen, yeffeɣ-d umeslay, yenna-d: "Stafirellah, ur s-tekkseḍ ara aqerru-s, ṣṣeḥ lehna." Isked wergaz, dayen yiwet teccetka-d tayeḍ testeɣfer, yenna-yas: "Aḥeqq akken yura deg uqerru, ruḥeɣ syagi ma tuɣem-iyi-d itbir ay itezzin." Ad zzin-as itbir i uḍeggal, yeqqar-as: "Kunemti s tilawin tessekcamemt lekfer, nekni s yergazen i ɣ-d-yewwi lḥal d ṣṣber." Aqsiṭ wala.